Chingaki ebikore anene bi'ogoiterania amanyinga goetera ase obotofauti bwa gesiasa chinsemo ao ime y'ense ya Kenya, Abakenya bono nigo babeire bakoborigwa kwenekia omorembe chingaki riberera ria gesiasa rigendererete gokina mono chingaki obochori obonene borang'e goika anene ase omwaka ogocha 2027. Gokwana omonyakerogo bw'abakori emeremo ba Matatu Workers Association nigo abeire gakogikiria chiburaburu echiabeire chikoenekigwa ase emesangererekano ya gesiasa ase bono abeire gakoboria abasae gotatumekwa bobe eri koreta chiburaburu echio. Erieta ane ngorokwa Samson Okong'o, nigo onde omonyakerogo bw'abakori emeremo baria bagokora esector ya matatu ase Matatu Workers aiga ase ecounty ya Kisii. Twabwate omochango omonene rero ase eng'encho chisababu chitari konyara gotangeka, omochango oito notenena. Abeire mokoenda ase chisailock chikobaita mono ase 30%, ase 50%, kwanyora gokoumisa mpaka nonya ekero okogenda egasi yabo egasi enkong'u. Lakini ekobato yaito ya chache, ngochiere koba ekoba epercentage ere inse kabisa, egochi kobasuguma abanto baito buna baria bare. Bagoaso nobogima bwa bono iga. Nare gosaba abanto baito iga, tiga tosoe ebiombe buna ecooperative ase obokora botari obonge, cooperative ekora buna eserekari. Chikura chiaikire, na intwe nabarai tore, na abakenya tore, naende nabaibori tore ase enchera eyemo gose eyende. Twarora chisegi chinyinge, nare kobasaba iga, tiga goaka omwana omino, tiga goaka omonto. Tusipigane, tupendane. Kura ijaanza leo. Tumefanya kura miaka mingi kutoka kina Kibaki, tumepita Moi. Kura sio kitu mpya. Ukienda kufanya kura unajua unachagua nani. We mwenyewe unajua kwa nafsi yako. Hata ukipigana hapa nje useme ni two term ama one term. Ukifika kwa ballot uko peke yako na karatasi yako. Gaki, abanyasiasa, tang'ani Nyasae motwe, timomasa gotumeka abana baito, erinde banyare kobogoria amagena, gose babogorie emero, gose babogorie amakombe. Motumeke siasa buya, ase eng'encho kera omonto ekadi yaye mogokeire. Totageti goiterania amanyinga intwe ase intwe. Igo ngosaba onde bwensi obwate ebirengererio ebibe gochia ase omwana onde omwabo, gaki koranche nagosorore. Nare kobasaba iga abana baria baito mwasomire buya, mokore taiti buya, momaete gochora omonto buya, mwachora okong'o buya, mwachora gose ne egavana buya, genda ebinto biria nainwe moire ng'ora ake, inwe ninwe mwaretire chisegi chinyinge.